Kachenu Litsatile Mulimo Ria Ikhe Tela Amudi Imu Yena Yata Apelo Fifila
Jehovah Modimo, Jehovah Modimo, wa isira Mino le Thuto, le Thuto, le fatsela ya ria sala ya ria sala Sa
Kisatwa Bana Jesu Antamela Ufitis Aniliko Impitela Kim Fuman Amataten Sifa Pano Obona Obona Opilote Bobute Sefa Pano Olokoro Jesu akake asola akimuleke obona opilate obota
Lentswe la kalifihle tulong alikele finyele hala lenonsaha aritsepe morena utaritisa moha utauye uta repeatisa dibin taruna sohle warina mulela ima twenye homohle uta relukula hoja ukaribala mila tuyaruna rike punyuha pila haumorena di bintaruna sohle warina mulela twenye homohle uta relukula hoja ukaribala mila tuyana rike kera punyuha bila haumure Empa buhale ba eha bukatuta buti wakimuhau hari sukuluha Empa buhale baha leha bukatuta buti maki mohau hari sukuluha upahamo Uparaba lirato Putanoba Tukuluho Tepiso Esafele Pahamo Pamo Uparaba lirato Putanoba Tukuluho Tepiso Esafele Pahamo Pamoha Uparaba lirato Putanoba Tukuluho Tepiso Esafele
Jesu hatla ha o khohle lefifi Jesu ka ke a le amohela sabateng sena se monate sabateng sa ntate Modimo seo kaofela e saleng re se lebeletse ho tloha beke ena e santsane e hlaha kaofela ha rona e sale re lebeletse hore sabata setlaleng ke sena se fihlile sabata e sale o se batla morena Modimo re file sona hape ha jwalo ka ha re fa mehla ena ke a le amohela ene ya rona ya hoseng hona ya thuto ya bana ka lebitso nna ke ntate Thapelo le Titi ke ntate wa Mpepua le Ntwetse le Tholo ka nako ena bana beso ke tlo le fa thuto e kgutshwanyane e ke dumelang hore le tla e rata e monate fela pele re qala ha re kwaleng mahlo re inamiseng dihlooho re kwaleng mahlo re kopeng ho morena Modimo hore re kutlwisiso ya thuto ena ha re rapeleng ntate ya halellang ntate ya lehodimo re kopa ntate o ko re thuse hoseng hona hore thuto ena eo re lokiseditseng yona e tle ke dule dikelellong le dipelo tsa rona e tle ke re etse bashanyana le banana ba batle ba tlileng ba nang le tsebo re kopa tsena tsohle lebitsong le matla la morena le mmoloki wa rona Jesu Kriste, amen. Metswallenyana ya ka ke batla hore ke tlo le phetela pale ye kgutshwane hoseng mona e le thuto ya rona ya sabateng sena sa tsatsing lena. Jwale haeba le ka botswa batswadi ba lona kapa lona ba kgonang ho bala ba seng ba le baholwanyane bo lemo di 8 bo lemo di 10 le ke le shebe temana e teng bukeng eno ya Mateo temana e bitswang Mateo 28 temana ke ya 19 mono ho bua morena Jesu a bua ho barutuwa ba hae a santse a tlo tsamaya tlo a wana le bona ha bua le bona mono o re yang ka lefatshe lohle le barute ha ba dume le ba etswang le ba betse ka le ntate le la morale la moya o halalang hangata temane ena o tla fumana batho ba baholo re ikwalla ka yona ka nako nngwe ka ke ya rona fela ke rona ba tla ruta ke rona ba tla
etsa ke rona ba tla isa batho ba bang ba tsebe ka morena Jesu, empa ha ho jwalo, ha ho le jwalo fela. Re nke ke le etsetseng paleki ena e monate e tlang hore ruta hee le tle ke le bona. Ho thwe ka dilemo tsa kgale, ke kgale lebetseng le nna ne bile ke so hlahe. Ho thwe ke dilemong tsa bo 1820, tsa bo 1820, ntate e mong ya bitswang ntate Mila, ke ha ntse a ithuta a bala boprofeta ba Daniele, a bala boprofeta ba tshenolo. Morena Modimo ba mo fa lesedi le leng le a qalang ho le bona ko utlwetse le reng no, morena Jesu wa tla, morena Jesu wa tla hang. Ho thwe ka molemo tseno tsa bo 1820, 1819, ke ha fumana hore ha sheba morena Jesu o salletswe ke bo dilemo tse ka bang bo 20 mang fela a kgutla ka bo 1843, 1844. Ho thwe ya ba ha taba ena a ntse a ithuta yena e bala, ya ba o utlwa hore no, ke sitwa ho e tshwara taba ena, ya ba a setsa batho. Ho thwe ya ba movement ona wa hae wa tsebo ene ho thweng ke movement wa ba Advent kapo wa masala, wa bana ba ho thweng ke ba lebeletseng ho tla ha bobedi wa morena Jesu. Ho thwe wa kekela naheng tsa bo Engelane. Ho thwe wa tla fihla he bo Europe ena e East ena, bo Europe e West, bo kae, bo America, bo kae. Ho thwe no tsamaya, ho thwe ba fihla dinaheng tsena tse ho thweng ke di-Scandinavia tsena tse batang tse hodimo mane, bo Denmark, bo tsena tse batang hodimo mane. Ho dinaheng tseno tsa Scandinavia mono, batho ba teng ba baholo ne hlile ba dumela message ona, ehlile ebile ba re ba tlo ruta, ehlile ba ruta. Ho thwe jwale ba be ba ruta batho, ha o no bokane monono ho no tla batho ba kgolo le bana, ho bokane ho mametse, hela morena Jesu wa tla, hela. Ho thwe ya ba ha ba baholo haholoholo ba e leng baruti le batho ba ne se ntse ba dutse moo, ba le monono, ba tsebang ditaba tsa dibuka tsa dibebele. Ho thwe batho bana jwale ba tla ka molaetsa o re sa o tsebeng. No, batho bana ba re ferekanya. Ho thwe ya ba susumelletsa, wa tseba bo babusi ba naha ka nako eno, ba susumetsa babusi ba naha ka nako ba batho bana ba tla ka ferekanya bana, ba kenye
toronkong bana ba re sokodisa hohang. Ho thwe ya ba jwale batho bao ba neng ba fihlile ba tshwere molaetsa ona ntse o ruta ya ba jwale ba hlahletse toronkong le bohle ba nentseng ba o nka molaetsa ona ba bagolo ba o hasa ya ba wa nka ba ba hlahlela toronkong. Ho thwe ya ba ka nako eno jwale ya ka ho hang molaetsa ona jwale ka o tla thola ebe ho hang ha o sana motho ya o ruta. Ho thwe athe ka nako eno Morena Modimo o tla ntsha trick e nngwe ya mofuta ko ho thwe nako e bale ba ne ntse ba rutwa ha ba ne pele ba kenya toronkong, ha ba ntse ba ruta ho no ho na le group ya bana ba banyenyana ba le 5 bo 6 bo 7 bo 8 le bona ba ntse ba ya ba Morena Modimo o ba fa kutlwisiso e ntseng e tshwana le ya bona ba bagolo, kore ha ba rapela ba ntse ba ithuta ditaba tsena, ba mametse ha o ntse o bua ka tsona, ba utlwa hore ho ntse ho Morena Jesu wa tla ka mora lemo tse kae ra tlameha re fetole maphelo a rona, re etseng jwang. Ho thwe boholo ba bona ba ne ba bile ba sa hlahe le malapeng a nang le hona le malapeng a humble fela a simple fela. Ho thwe ya ba bana ilare ha ba bona jwale hore he e ka re molaetsa wane o ratang e ka re wa fela jwale ha o sana motho wa ho ruta. Ho thwe ya ba ha mabona, ho thwe ba ne ba le mo di bo 6 bo 7 bo 8 9. Ho thwe ya ba bana jwale ke bona ba tsamayang toropong mona, e ka re ke a ba bona toropong ya Masekumane ba ba feta bo Sentšhikone mona bo Gauteng mona, bana ba hlwella ditafoleng bo ka kerekeng ka mona e le bona ba rutang. Jesu wa tla, Jesu Morena Jesu wa tla, mona rona wa tla fetola maphelo a bo a lona. Ho thwe ya ba ke bana ba re le ha re le bana re utlwisisa ditaba tsa Morena Modimo, fetola maphelo a lona le a feng ho Morena Jesu. Ho thwe ya ba batho ba maketse fela, ya ba batho ntse ba hele maphelo a bana ba ke maphelo a buang e tlameha ebe a na le Morena Jesu ka hare. Ha hona motho e mong hape a ka etsang maphelo a bana a be tjena. Ho thwe ya ba molaetsa wane o pick up hape wa pace wa nyoloha. Jwale hape batho ba ithute jwale ka Morena Jesu le ho tla ha bobedi. Ho thwe ya ba molaetsa ha ho sa etswa, ha o sa timetswa. Ntho ene etsa hore bana ba kgone ho ruta e seng batho ba baholo, ke hobane molao wa naha tsenono tsa Scandinavia o no sa dumele hore bana ba kenywe toronkong hobane baka la dipuo tsa bona, empa molao o no o dumela hore batho ba baholo
ha ba hasa jwalo, bona ba kwallwe. Jwale ile a re ha Morena Modimo a hlokomela hore batho bona ba batla ho nhlaha ka nqe, ba nka batho ba haholo, ya ba jwale o etsa hore bana ba banyane ba be le kutlwisiso ya ba o ruta molaetsa. Ho thwe ya ba jwale ba o ruta molaetsa ona, ya ba jwale molao le batho bana ba neng ba le babusi ha ba kgone ho ba kenya toronkong, ya ba molaetsa wa kekela hape. Motswalle wa ka ngwaneso, ka tsela ke leka ho bontsha hore temana ele re ithutileng yona qalong, ele e reng ya nka lefatshe lohle le ba ruta, ha ba dumela le ba kolobetse ka lebitso la ntate la moralla moyo. Ha e bue le batho ba baholo fela, e bua le wena ka e bulwa le wena ngwaneso, e bua le wena ngwanaka, o le lemo di-5, o le lemo di-6, o le lemo di-7, o le lemo di-8, o le lemo di-12, e bua le wena e re le wena kope Morena Modimo a o fe kutlwisiso ya dintho tsena tseo a di ngotseng ka Bebeleng, kapo dintho tsena tseo ba ruti le bo ntate le bo baholo le bo mme wa lona le bo rakgadi ba le rutang letsatsi le letsatsi ka Morena Jesu. Ha hona eo ka reng o monyane haholo hore o bolelle ba bang ka Morena Jesu. Le sekolong mane fela, ko sekolong mane fela nta qala fela kore ke batla ha o tloha fela o kena ka tlelaseng ho sontso ba jwetsa, he o tseba ka Morena Jesu, ka break re tlo bua ka Morena teacher ka break fela ke tlo o jwetsa ka Morena Jesu. Ha ke re wa bona jwale le e mong ha tla ka nqane le yena hey, butle ha re tswa sekolong ha ntse re tsamaya ntse re rama ntse re rama, o tsebala ka Morena Jesu monna ho thwe o se kebe wa thola hobane o re o monyane kapo ha o tsebe letho. Morena Modimo le Morena Jesu ba tla o sebedisa ho sa tsotelele mo tsa hao. Thuto ya rona ya hoseng hona sabateng sena ke ha e fella ha e etsa tjena. Ha re etseng thapelo ya ho kwala metswalle ya ka. Ntate ya lehodimong, ntate ya halelang, ntate wa Morena le Moloi wa rona Jesu Kreste, ka leboha Jehova ha o re rutile thuto ena ye molemo ye kgutshwanyane fela e re hopotsang hore taba ya ho hasa molaetsa ya ho bolela ditaba tse molemo tsa hao ha se taba ya batho ba baholo fela, rona kaofela le rona bana.
re fe matla, re fe kutlwisiso Jesu Kreste, mme re a tseba hore ha re rapetse tjena o tla e arabela thapelo ya rona, hobane o lebitso la hao ke le tshepehang, le sa phoqeng mang kapa mang. Ka Jesu Kreste morena le mmoloki wa rona ra rapela. Amen. Aha, re fihlile peletsong he. Moya Kgabane wa Sesotho Sermon se ke a o dumedisa hoseng wa letsatsi ka lebitso le letle le leholo la morena le mmoloki wa rona e leng Jesu Kreste. Mme ke kwantlane molefi ke nna ntsa shebane le naneho lena le qetang ho feta e leng la mmino e ka sitana le yona thuto ya bana. Ke se ke ikopela tshwarelo lebitsong la moifo wa heso ka kgatiso e hlileng e neng e sa tsitsi. Re tla sebetsa ka thata ho taba tsenana, mohlomong di tle di rarollehe nako e tlang. Ntle le tshenyo ya nako, se re batla re le morao haholwanyane ka nako hore sermon e qale. Ke se bile ke fetela ka lehlakoreng lane le thuto e tlang ho qala, ke fetisetsa dithapo tsena ho moholo Seiso. Ha re beng le nako e ntle, re beng le sabata se setle. Amen.